Qujan. Ivanamut qujanarujussuaq. Ja, tak til Ivana. Det lød så smukt. Og det var sangen Jamaica med Ivana. Det næste på programmet, det er en noget hjerteskærende samtale med en kræftramt ung kvinde, Sakarine Petersen, der løb lægerne på døren igennem 10 år. Hun havde smerter i underlivet, og kræften blev konstateret igen med reference til alt det, man hører ude i byen. Igen blev kræften konstateret alt, alt for sent. Lige nu er hun på Rigshospitalet for at få livsforlængende immunterapi. Kræften kan ikke længere slås ned. Sakarine Petersen ukiut qulit ingerlaneranni ilummigut anniartarluni nakorsiaqattaartarsimavoq. Kræfternera aammaasiit kingusinaarujussuarluni paasineqarpoq. Sakarina massakkut Rigshospitalimi inuunermi sivitsorsaatissaannik immunterapeerpoq. Kræftiami nakorsat susinnaajunnaarsimavaat. Sakarina qanittukkut aallanngitsiartoq ilungersuumernartumik Stinap oqaloqatigaa. Sakarine Petersen, tassa illissakkut kræfteqarlutit massakkut septembari aallartilaartoq Nuummut uterputit Rigshospitalimi nakorsartinnerit pausertilaarlugu. Uteqqiliivipputit tassa suli kræfteqaravit aamma qanoq ingerlanerit paasiniaaffigilaassavarput. Massakkummi qanoq ippit? Massakkut ajunngeqaanga, kemomut pikkunartorsioreerlunga qaangiukkiartorpoq massakkut. Ajunngilanga. Napparsimalersimallutit tusaqqaarakku qanoq ippit? Tassa ilimatsaatereernikuugakku taamanikkut tusarnera imannak tuparujussuanngilanga. Ilimagereernikuugakku taanna nappaat pigilersimallugu. Nakorsiaqattaaqqaarsimavutit? Arlaleriaq, ukiut arlallit nakorsiaqattaartarpunga. 2011-minngaanniit kræftinnguukkiartortoq taanna takkunnikuusimavoq. Taamanikkulli tassa nakorsiaqattaartaraluarlunga angerlartitaasaqattaarlunga iluamik misissornanga nipaallisaatit. Nipaallisaatinik innersuussillutik. Ja, ja. Taamaalillutik ukiut qulit missaat alliartuaarusaarsimassaaq. Ja. Ja. Tassa nakorsat takusinnaasaanik ukiunngooq qulit kræftera taanna ineriartorujoorpoq. Siaruaatereersimasorlu paasineqarluni. Tamanna paasigakku qanoq ippit? Soorunami kamaammeqqavunga. Annernarpoq. Kisianni tassa akueriinnarpara taanna nappaat pigilersimallugu timinniittorlu. Tupappit soorunami tupassimassaatit? Ja. Tupannarpoq. Kræfteqarnera paasereernikuullugu kisianni Danmarkimi oqaloqateqarninni sukumiisumik aatsaat iluamik suna tamaat nassuiaannerani aatsaat tassani tupannera piviusumillu tassa uppernarsillugu taanna nappaat pigalugu. Erninnguaqarputit Nukaaraq, 19 ukiulik. Taamani pilersugaraat ilaa. Taamatut nakorsiartussanngoravit aallartussanngoravit aamma taannannguaq eqqarsaatigisimassavat? Pikkunarnikooqaaq assut. Uanga nammineerlunga anigorsinnaasarivara, inooqatigisinnaasarivara, kisianni ernera eqqaallugulu suna tamarmi artornartorujussuanngorpoq. Uuma katersuiniarnerup qulequtarigamiuk, napparsimasoq ilaqutaasalu atugaat. Taamatut napparsimaleravit isumalluutissaqarpit? Inuuniarnermut assigiinngitsorpassuarnullu ineqarnermut assigiinngitsunik. Namminersortorujussuunikuuvunga suliinnaavittarlunga. Taava kisianni ukiut kingulliit qasoqqasarnera assut malugalugu ippinnarluni. Imminut pilersortarnikuuvunga. Uiga aamma aalisartuuvoq. Angajoqqaannut tapersersorneqartuaannarpunga aamma tapersersorneqartaqaanga. Taakkoqanngikkaluarpat naluara qanoq iliorsimassagaluarnerluta. Taamatut atukkat ittut soorunami isertitat unittaramik suliunnaaravit ikiortissarsiorpit? Tassa kræfti paasereerlugu sapaatip akunnera qaangiuttoq Danmarkimut katsorsariartorlunga aallarpunga. Sumilluunniit sianigisaqarnanga qanoq sivisutigisumik taakaniissanerlunga. Taakani Kalaallit Peqqissartut illuanni socialrådgiveri saaffigivara. Ikiortorujussuuaanga nunatsinnut saaffiginnittarluta. Kisianni aatsaat katsorsartinnermut aallartinneraninngaanniit ukiup affaa qaangiuttorlu napparsimanersiutissakka aatsaat tiguakka. Tassa ilaquttavit, angajoqqaavit, uippit, taakkoqanngitsuuppat? Ja. Ilaquttakka aamma tikissinnaasimanavianngikkaluarput katsorsartinnerma nalaani. Allamut saaffissaqannginnama, periarfissaqannginnatta tassa ilaquttakka uimalu ilaqutai tapersersuisorujussuunikuupput. Makkua pisortaqarfiit, kommuni, suliniaqatigiiffiit, tamakkukujuit, saaffigaat? Tassa taakkua saaffigiuarlugit, ukiup affaa ullut tamaaviisa mailerfigisarlugit, saaffigisarlugit, pisuppiarsinnaananga orniguttaqattaarlunga. Iliuuseqarfigineqarnatik uungassuutit, uunga saaffiginnissuutit, ikunga ingerlateqqippatsigit. Taamannak misigisimavunga, napparsimalerputit illit nammineerniarit. Tassalu taamaalinerani nappaat akiorniarlugulu aammalu ikiorneqarnissaminnut qaaneq aamma ilungersuutigalugu pikkunarsimassaaq. Tamaviaarnartorujussuuvoq inuttut. Taamanna aqqusaagaqarluni. Saniatigullu nammineq aamma ujartuisariaqarluni. Nunatsinni inatsisit malittarisassallu oqaasissaqangaatsiartorujussuarpalupput. Aamma taanna misigai. Assut taamanna nalaataqarninni pissutsit qanoq equngatigineri, aaqqiivigineqartariaqarneri suna tamaat ersarissivoq. Taavalu Danmarkimi peqqissarninni, Danmarkimi napparsimasut peqqissartut qanoq ikiorluartigineqarnerat takusinnaallugu. Maanga pilluni kipiluttunartorujussuuvoq saaffiginninneq ornigunneq. Tassa amigaatigaarput nunatsinni napparsimalersup qanoq akorlugu sutigut tamatigut peqqissinissaanut, ila peqqissinissaanut siunertaasariaqarmat. Ja. Ataasiinnaanngitsunik aamma naammattuivunga peqqissaqatigisannik allaat anisitaanermik kinguneqartut sumiiffissaarullutik. Suna tamarmi isiginartorujussuanngortarpoq. Equngasoqartorujussuaq. Massakkummi tassa napparsimalerputit aamma oqaluttuarputit tassa katsorsarneqarsinnaajunnaarsimasoq. Kisianni inuunerit sivitsorsarlugu, immunterapiimik taasartagaat ingerlatilissallugu, erniinnannguaq aallaqqissuutit. Qanoq misiginarpa? Uanga uteriittuuvunga, tunniutiinnarumanngitsuuvunga. Napparsimalerama aamma taanna attatiinnarpara. Misigisimavunga suli akiorsinnaallugu. Akuerinikuuara nappaa taanna timinniittoq. Inooqatigisinnaavara aamma ukiorpaaluit. Siunissat qanoq isigaajuk? Massakkut siunissaq imannak takorloorpallaanngilara. Ullormiit ullormut inuunera ingerlaserujoorpara. Pilersaarusiornissara immaqa suli nangiarilaartarpara. Kisianni tassa ullormiit ullormut ingerlarujoortarpunga. Sakarina Petersen, ajunngiinnarnissat, qaangiisinnaaguit qaangiinissat, kisianni tamanna uppernarpallaanngilaq ilaa. Ja. Uanga upperiuaannarpara qaangersinnaallugu. Aamma taanna katannavianngilara. Tassa neriunneq, taanna suli pigaat, nuanneq tusarlugu. Ingerlalluarnissannik kissaappakkit. Qujanaq. Sakarina Petersenimut qujavugut, oqaluttuaq pingaaruteqartoq taamaalilluni aamma tamaanga apuuppaa. Taava una eqqaalaassavara tassa Stop Egemi makitsoqarnikuummat makitaasorlu tassaavoq, aajuna atia tigummivara. Makitaasoq tassaavoq Vivi Rosing Olsen Nuumminngaanneersoq. Pilluarit. Taava maani issiartarfinnguatsinni pulaartoqarpugut. Tassa imaakkami kræftimik eqqugaasimasut ikiorserneqarnissamik minnerunngitsumillu immaqa aamma saaffigissaalatsisoqartarnera eqqarsaatigalugu tassa amigaateqartoqartartoq tusartaannarparput, soorlu aamma aatsaannguaq Sakarina Petersenip oqaluttuarigaa. Maani pulaartoqarpugut tassaappullu siullermik nunatsinni perorsaasut kattuffianni siulittaasoq Arnaq Brønlund, aamma sulinermik inuussutissarsiuteqartutut kattuffianni siulittaasoq Jess G. Berthelsen, aamma sisami ilaasortanik sullissisoq Paneeraq Heilmann Larsen, tamassi tamassa. Una aatsaannguaq assersuutigiinnariarutsigu Sakarina Petersenimut tunngasoq. Ilisarnarpa Arnaq siulliuteriarutsigu? Tassami paasisimasakkagut ilaasortatsinniillu tusartakkagut taamatut assigupput, inuiaqatigiinni eqqartorneqalerpoq ajornartoorfik taanna. Uanili nunatsinni perorsaasut kattuffianni ilaasortagut tassaagamik ilinniarsimasuullutik atorfeqartut, taakkualu akissarsiatit pigiinnarlugit napparsimasinnaatitaasut ukiumut ullunik aalajangersimasumik aningaasarsiaqarlutik. Taassuma saniatigut nappaammi taamatut eqqugaasoqartillugu kattuffimminngaanniit namminneq ingerlateriarsinnaanngikkaangassuk uagut PFA-mut suliat ingerlattarpagut inuttaa peqatigeqqinnaarlugu aammalu ukiuni kingullerni piumasaqaatinngornikuugami pinngitsoorata pisinnaatitsissut inuttaasa tunisassagaatigut aamma tunniussillutik suliakkertarpaatigut taamaasillutalu sapinngisatsinnik suliat ingerlatittarpagut taakkununnga tunngatillugu. Soorlu taassuma aatsaannguaq tusarnaakkatta isiginnaakkattalu Sakarina Petersenip eqqaavaa saaffissaaleqinartartoq aporfeerarpassuit aamma eqqartorpai. Jess G. Berthelsen, taanna illit ilisariviuk aamma? Ilaana, assorsuaq ilisarnarpoq. Kisianni siullermik oqaaseqarusuppara isumaqarpunga inuiaqatigiit uagut naammagittarpallaalersugut. Piumasaqarnerusariaqalerpugut, aamma peqqinnissaqarfik eqqarsaatigalugu piumasaqarnerusariaqalerpugut. Taava Naalakkersuisut imaluunniit Inatsisartut taakkua pisussaapput aningaasanik ujarlissallutik. Taavalu aningaasat amigarsimappata taava aningaasarsiorfissanik ujarlerniarlik. Una aatsaannguaq oqaluttuartut assorujorujussuaq ilisarnarpoq. Tassa ulluinnarni uagut tamakkua suliaraagut aamma SISA eqqarsaatigalugu. Ilisarnaqaat kisianni uagut soorlu SIK-mi napparsimasoq taanna napparsimanersiutinik peqartussaavoq imaluunniit qaammammisiaqarsimaguni taava aningaasarsianik piginnassavaat. Kisiannili aana ajortua tassa soorlu assersuutigalugu aappaasoq. Tassami siusinnerusukkut Socialfondi pilersinngikkallaratsigu ilaasortarpassuagut Danmarkiliartinneqartarput unagissortikkiartorlutik kræfteqarnerlutik. Amerlasoorpassuillu kisimiillutik Danmarkimi ilisimatinneqartarput ilaasortagut ilaqutaqaratik ilisimatinneqartarput kræftimik eqqugaasimallutik. Kialuunniit takorloorsinnaava qanoq artornartigissanersoq. Taamaattumik tassa Socialfondi pilersikkipput. Isumaqaratta pinngitsoorani ilaquttamik ilaqartariaqartoq taamatut nakorsiaraanni nalullugu ilumut kræfternerluni imaluunniit kræftiginninnerluni. Taamaattumik tassa qujanartumik maannakkut Socialfondi annertoorujussuarmik atorneqalerpoq. Tassa imaappoq aappaasoq qinnuteqassaaq imaluunniit taanna eqqorneqartoq aappani qinnuteqaasutissavaa uagutsinnut. Taava aappaasoq aningaasarsiai matussavagut qaammatit arfinillit tikillugit. Københavnimi najugaqassappat aamma qaammatit arfinillit tikillugit aamma najugaqarnera aamma matussavarput. Taavalu meeraqarsimapput nukanngasunut 18 tikillugu ukiulinni. Aamma taakkua aamma Socialfondip aningaasaliiffigissavaat. Taamaattumik una oqartartunga Socialfondip uanga isumaqarpunga nunarsuarmi sillimasiisartut pitsaanerpaarpaajusoq. Isumaqaratta pinngitsoorani ilaquttaminik ilaqartariaqartoq ulluinnarnilu aamma ajornartorsiutiminnik qaniginerpaasaminik aamma oqaloqateqarsinnaasariaqartoq. Tassa maani issiaqatigaarput aamma sisaminngaanneersoq. Paneeraq. Soorlu eqqaaneqartoq assorujussuaruk saaffissaalatsinnartarpoq. Ilissi qanoq atorneqartigivisi? Tassa imaappoq sisami massakkuugallartumik ilaasortaqarpugut 41.000. Taakkuninnga 33.000-ingajaat sillimmaseqqapput nappaatinik perulinnartunik sillimmammik. Malunnarpoq atorneqarneruleriartuinnavittoq. Taava qutsannaqaaq assut. Saaffigineqartuartarpugut taakkua ikiortissarsiortut, kræftimik napparsimasut allallu ilanngullugit nappaatit perulinnartut. Taava taamaallutik periarfissiisarpugut tassunga qinnuteqarnissaanut aningaasartuutissai, ukua ikiorniarlugit tassunga tungaatigut. Una soorlu Paneeqqap taallatsiareeraa nammineq qanoq iliortarnerlusi. Ilissi qanoq iliortarpisi saaffiginnittoqaraangat, Arnaq? Uagut kattuffimminngaanniit saaffiginnittoqaraangat, suliaq aallartittarparput, PFA-mut ingerlatillugu tassa, qanimanartumik napparsimalersimanermut, tassani aningaasaqarami, 125.000 kroner skattipeernagu tunniutassat. Aalajangersimasuupput taakku inuttaanut tunniunneqartussaasut. Taamaammat tigunissaa inuttaata ikiorlugu uagut suliaq aallartittarparput. Uagut allaaqutaavoq SIK-mitulli Socialfondeqanngilagut. Tamanna, tamani pigineqarsinnaasimasuuppat Jessip oqarneratut, inuiaqatigiinni kivitsinni annertoorujussuugaluarpoq tamatsinnut, kattuffiit arlaqarpugut aamma atorfilippassuit, kattuffinni assigiinngitsuni ilaasortaapput, taakkulu, sullinnissaanut, pitsaaquteqassaqaaq. Aammali piumasaqaataasartoq ilaasortaasariaqarneq taanna inuiaqatigiinnut tamanut paasitikkusunnartorujuuvoq, atorfeqaraanni, suliffeqaraanni, ilaasortaaffeqarnissaq qanoq pingaaruteqartigisoq. Taamatut eqqugaariataassagaanni ikiorserneqassagaannilu. Jess, una apeqqutigerusunnartorujussuuvoq. Qanoruna ililluta ikioqatigiissinnaasugut tamatta saaffissaqarnissarput? eqqarsaatigalugu ikiorserneqarnissaq. Una aamma erseqqissaatigilarusuppara tassa ilaasortagut aamma saaffiginnittarput soorlu napparsimasoq ilagerusuppaat. Taava taanna ilisimajutigilaaginnarlugu periarfissaqarmat qanigisaasoq aappaasoq soorlu napparsimasoq ilagisinnaallugu ilaatigut kommuniminngaanniit aningaasalerneqarluni imaluunniit aningaasarsianik pigiinnarlugu taanna ilisimajussutigilaaginnarpara. Siullermik isumaqarpunga una erseqqissaatigisariaqarlugu maannakkut taakkartorneqartut aammalu uagut ulluinnarni suliagut. Isumaga naapertorlugu tassaagaluarpoq finanslovi aqqutigalugu aningaasaliiffigineqartussaagaluartut pinngitsooratik. Kisiannili ukiorpassuit misilittakkagut naapertorlugit kommunimut Namminersorlutik Oqartussanut allarpassuarnut saaffiginnikkaluarlutik ikiorserneqarsinnaanik ajormata. Taava uagut Socialfonderput pilersipparput. Taamaattumik aamma tassuuna annertoorujussuarmik uagut ikiorsivugut aamma kattuffiit suleqatigiillu tamatta taanna aamma suli annertunerusumik kivissinnaavarput. Aap, yes, unitsilaariarlugu. Paneera illit arlaatigut aamma oqaasissaqarpit siunnersuutissaqarsinnaavit naatsunnguamik? Ja. Qanoq iliortariaqarpugut? Ja. Ilisimaneqanngitsorujussuusarpoq ilaasortagut ilaasortaallutik sisami. Imaakkamik inuunermini ingerlanerani arlaanni SIK isumaqatigiissutaat tunngavigalugu assersuutigalugu atorfeqarsimaguni. Taava imaakkamik katersaqassasut pinngitsooratik sisapensionimi. Taava taamaallutik tassuuna katersaqarnerminut atatillugu aamma sillimmaserneqarnikuupput assigiinngitsunik, taamaallutillu nappaatinik perulinnartunik sillimmammik peqarlutik. Taannalu tassaavoq nappaammik eqqugaasunut kræfti, blodprop, arlaannik uummatimioqarassamigooq arlaannik napparsimalersimasut. Ikiorneqarnissaminut periarfissaqartarput. Takuat, oqallinneq una uninnaviarunanngilaq, qujanassusia aallartippoq. Siunnersuutillu aamma ajunngivissut ilaatigut tusarfigivagut, neriuppugut iluaqutaasinnaassasoq arlaatigut. Maani pulaartugut aamma qutsavigaagut, sulilluarisilu. Uagut qujavugut. SMS-erit STOP A 1880-imut rejsegavekortimik eqquiniaaqataallutit. SMS-erit STOP B biilinillu eqquiniaaqataallutit. SMS-erit STOP C umiatsiamillu eqquiniaaqataallutit. Oqaluttuarimmat. Hej. Igen. Hej igen. Hej. Takussavarsi. Timmiaa qulaakkami. Ilaatigugooq KNR-ip normuanut 1717-imut SMS-ertoqartarsimagami 1880-imut SMS-issaasi. 1880, der er STOP A, STOP B, STOP C. Ja. Der er lige fløjet en lille fugl igennem salen her. Og den her fugl fløjtede og fortalte, at der er rigtig mange, der har sms'et til 1717. Det er KNR's nummer. Det skal I ikke gøre. I skal sms STOP A til 1880, STOP B til 1880 og STOP C til 1880. Aarit, annertuumik tunisasoqarpallattoq. Kisianni piffissaq ingerlapallammat, tassa nalunaaqutaq qulinut kukkunersiuisut BDO-minngaanneersut oqaloqatigilaassavagut. Victoria Lynge Martens, nalunaaqutaq qulinut katersat qanoq annertutigippat? 3.800.255. Siornamut naleqqiullugu? Siornamut naleqqiullugu cirka 400.000-inik annertunerupput. Suli siuaqqagallarpugut taava? Ja, ja. Ja, ja. Torrassuaq. Ja, vi skal lige have et tal, Jens Madsen fra DBO. I har et tal for klokken 22.00. 22.00. Ja, og det er 3.800.255. Så det er pænt over sidste år ved samme tid. Hvor meget over? 350 til 400.000 over, ja. Hvor har folk alle de penge fra? Ja, det ved jeg ikke, men nu ligger de jo her i kassen, så. Ja. Ja. Så folk er virkelig givelystne. De er generøse, ja, det er de. I den grad, ja. Ja. Ja, og det er sms'er, der giver. Jeg vil sige, er det ikke næsten stort set samme niveau på en stigning på både det ene og det andet i år? Det tror jeg, det er. Ja. Det er flot. Tak skal I have. Yes. Qujanarujussuaq. Stina avalaateqqippakkit. Tassa Neriuffiit Kattuffiat unnuk manna katersiniutarput sinerissatsinni immikkoortortaqarfeqarpoq assigiinngitsunik. Maannalu Qaqortuminngaanneersumik ilanngutassiamik takusaqassaagut. Neriuffiit Kattuffiat, altså sammenslutningen af de lokale Neriuffikforeninger på kysten, de er altså en uundværlig del af kampen mod kræft, bevægelsen, alle steder, og selvfølgelig også heroppe. At være sammen i en tung og ubærlig del af livet, det kan lette byrden at være sammen. Og det at være i forening sammen, også i en Neriuffik, behøver ikke altid at være så alvorstung. Det fortæller medlemmerne af foreningen i Qaqortoq blandt andet om i det indslag, vi skal se nu. Allaffinnguarpunga aasiit ulikkaavippoq. Nammineq kajumissutsimik suliaqarusulerneq assigiinngitsunik aallaaveqarsinnaasarpoq. Qaqortumi Neriuffiup ikinngutaasa peqatigiiffiani ilaasortaasa ilaat imatut peqquteqarlutik aallartipput. Kajumissutsimik sulineq aallartippara, ilaqutariit iluanni taamatut ingerlasoqarmat. Aamma malugilera taamanikkut angajoqqaakka. Aamma akulikitsuarakasik qaammatit pingasut iluanni qimagupput kræftimik tamarmik toqullutik. Taava tassaninngaanniit soorlu tassa uattut tunuaninngaanniit tuuvoq. Ja. Aallartippunga suliassaq pissangagalugu taavali peqquneqarama naakkaarsimanngilanga angersimavugut taavali ningiukka ittugalu aqqusaarnikuugamik taanna nappaat taavali ikinngutsillu aamma. Tassa uanga aallartinnikuuara angajora kræfteqalernikuummat tapersersorusullugu. Misigisarput taamanikkut ajornarmik, taava misigisimagami ikiorusullugit. Misigisarput sakkortuutikuunermi ikiorusullugu suleqataalernissannik kissaateqarnikuuvunga. Isumagivarput. Nammineq kajumissutsimik sulineq aningaasannanniutaanngikkaluarluni inummiit inummut inuttut pissarsiutaasarsimavoq. Soorlu ullut tamaavisa arlaannut tunniussimanissaq. Nuannaarneq inuit oqaloqatigalugit paaseqatigiinneq, qiaqatigiinneq. Tamakku assigiinngitsorpassuit aamma imaat misigisassaasarami. Taava qamuuna uumateqarfigalugu malunnartorujussuusarpoq. Ilai ersigisarpaat, ilai kisianni uanga nuannaralugu. Aamma ukiorparujussuarni aqqutissiuisuugama. Taava taakkua piginnaasakka atorluaannartarpakka aamma suliannut. Isumaqartukuluuvoq soorlu misigivunga tunniussassaqarlunga ininnut aamma. Ataasiinnaannginnami tunniussassaq. Ataatsinngualaartoq soorlu. Peqatigiiffimmi tunniusimalluni nuannersorujussuuvoq. Inuit naapitassarinngisaq ilaatigut naapittarlugit. Ikiorusullugit paaseqatigalugit. Yes, yes. Neriuffiup ikinngutai Qaqortoq nammineq kajumissutsimik sulinissamut soqutiginnissinnaasunut kaammattuumik apuussaqarusupput. Tassa kaammattorusussinnaavakka, nalunngilarput suleqatiginninniartarneq erloqinartartoq. Taavalu kajumissaarusunnartaqaaq tassunga peqatigiiffimmi ikiortalaarnissaat. Nuannerami ikiortaalluni inuttut aamma pissarsiaqarnartarami tunniussaqalaarluni. Suameerannguarluunniit. Peqataaniaritsi suliaq imaannaanngittukuluuvoq. Taava inuusuttunik kajumissaarusunnarpoq. peqataatitsinissaaq. Kajumissutsimik sulineq nuannersorujussuuvoq. Pissarsiaqarnaqaaq timitarnimut ataqqineqarneq tassaniippoq, nuannerpoq, ataqatigiinneq tassaniillunilu. Yes. Ingerlarsimaffiga atorneqarsinnaavoq taanna. Stina, kalaallit ataatsimuullaqqik ilaa. Assorujussuaq. Ersaattaatilaarniaritsi maaniittut, ja. Taamalu sinerissami isiginnaartusi. Ataatsimuullaqqinnerpaavusi. 3,8 millioner massakkumut angusimavagut. Kisianni suli isaasoqarpoq aningaasanik. Tamassa? Ja. Qanoq ateqarpit? Natuk. Natuk, illit? Gitte. Gitte, suminngaanneerpisi? Uagut Arctic Importiminngaanneerpugut. Arctic Importiminngaanneerpusi. Ja. Qanoq oqaluttuassaqarpa una maanga nassitarsi? Ukiut kingulliit aningaasaniit tapiisarsimavugut, ukioq manna aamma tapiissaagut. Ja. Qanoq tapiissamaarpisi? Arctic Import 25.000 kroner. Assa, qujanarujussuaq. Stine, aamma paarlaassinnaavusi ilaa. Paarlaatta. Ilaa, aajuna ilissi nivinngajassarsi. Torrassuaq, qujanarujussuaq. 25.000 kroner. Tullia. Maanngaanniit eqqilaassaanga. Hej, ilisarnangaaravit. Ja. Maanngaanniit qaagit. Aap. Qujanaq. Neriuffiit Kattuffiat siulittaasorivaatit. Aap. Qanormaa ateqarpit? Elisabeth Lynge Hansen. Elisabeth, aamma, qanormaa illit ateqarpit? Eva Nathanielsen. Eva Nathanielsen. Suminngaanneerpit illit? Uanga Maniitsuminngaanniit. Aap. Tikikkavit? Naa. Suuteqarpit Maniitsuminngaanniit? Tassa Maniitsumi Neriuffik katersuiniarsimavoq. Rekordileeqqipput aasiit ukioq manna. Taannalu assut nuannaarutigingaarlugu neriorsuinikuugama Maniitsormiunut aatsaat unnummut saqqummiunniarlugu. Aap. Aajunalu. 54.787 kroner. Yay! Siarsuit. Qassi 50. Ilaa. Qujanarujussuaq. Ja. Kuultinnapputit. Paarlaatta. Ja, Maniitsormiunngooq, hallo. Eva, illit suminngaanneerpit? Ilulissani. Aap. Iluliarmiut suuteqarpisi? Qanoq katersiniarpisi maanngarnissassinnut? Banko. Bingolu. Inoqarluartarpa? Suu, ilaatigut. Suu. Aap. Aningaasanik qassinik maanga nassarpit? 27.142 kroner 50 ørelu. Eva, qujanarujussuaq. Ja, aana kusanaq, Ilulissani nassatassat. Qujanaq. Nivinngajassarsi. Qujanarujussuaq. Ja, torrak, qujanaq. Wow, suli amerliartuinnavippoq aningaasat. Aana aamma kiinaq ilisarnartoq, immaqa aatsaannguaq ilanngutassiami isiginnaarussi. Aana arnaq. Qanormaanna illit ateqarpit? Puuti. Puuti. Qaqortuminngaanniit. Aap. Qaqortumi qanoq katersiniartarpisi? Tassa bingortitsivugut ullut marluk. Taava aamma 7. oktober aamma katersuiniarput Tikkili, Sika Frederiksen, taavalu aamma Nikku Olsen. Suli aningaasat amerlanerusut katerserumaarpaat nakkarumaarlutillu Neriuffiit Kattuffiannut. Massakkumuugallartoq qassinik oriuteqarpit? Soorunami K 33.000. Ja, assa. 33.148 kroner. Ja, ja, K 33. Puuti, qujanarujussuaq. Paarlaattaa, Puuti, qujanaq. Qaqortumut apuulluarna. Qujanaq. Ja. K 1933. Ersaattaaterujussuarniaritsi ilissinnut aamma. Aamma suli maanngartoqarpoq. Tassa KNI-minngaanneerpasipputit ilaa? Aapi, tassa Mikkeli KNI A/S-iminngaanniit. Ilissi qanoq oqaluttuassartaqarpa una tunniussassarsi aningaasaq? Ja. KNI naneruserfinni niueruteqarami taava tassanngaanniit 20 kroner immikkoortittarsimavaat kattuffimmi neriunni tunniussassat. Taava saniatigut aamma ima sulisut taavalu aamma pisisartut maani peqqissuup nalaani ima timersortillugit katersuiniarnerit ingerlanneqartarsimallutik. Taava sineriak tamakkerlugu. Sineriak tamakkerlugu. Taava taamaasillutik aningaasanik tassa katersisimapput KNI, taava tassa aajuna tunissutissagut KNI-minngaanniit 50.000 kroner. 50.000 kroner. Ja. Tassa. Mikkeli, paarlaatta. Kuultinnapputit. Nivinngarniarisiuk una. Ajunngikkusi, qujanarlu. Ja. KNI-minngaanneersut sinerissatsinneersut tamaasa qutsivigivagut. Aamma kiinaq alianaattorliaasiit. Pikani takoqqammerpaatsit maani malinnaasut. Atit immaqa nuisimagaluarpoq kisianni qanoq ateqarpit? Paneeraq, Heilmann Larsen. Paneeraq, suminngaanneerpit? Sisa Pension. Sisammi qanoq taperseerusuppisi Neriuffimmut? Ja, Sisaminngaanniit sullitarpassuagut ikiorusuttorujussuusimavagut taamaalluta tapersutissaqarpugut. 10.000 kroner. Qujanarujussuaq. Ja, ja. Ja, paarlaatissaagut. Qujanarujussuaq. Sisaminngaanniit Inuulluaqqutinniariit Sisammeersut. Assa. Ja, aap. Aap, Stina, maaniiginnarlutit. Ja, aap. Unnuk manna maani nipilersortorisagut. Nipilersoqatigiit Inuk. Inuk? Inuk, ja. Aallaaveqarpoq ateq taanna. Inuuvutit, inuuvunga. Kisianni una Inuk aallaaveqarpoq ateq nipilersoqatigiinni. Inunnguaq Nukannguarlu pilersitsisupput inummik. Ai, okay. Kisianni marluupput. Inunnguaq, Nukannguaq, Inuk, takanna. Hej. Silasi kaavitsinniaqinasigit. Stina. Ja. Unnuk aallartikkattali aningaasat isaaginna, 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 isaaginna kiisa qulinut 3,8 millioner anguagut. Amerlat. Ilaa. Assut, assut eqqarsarpunga pikkori. Taamallu ila, ullut inuiaqatigiit atugaat pikkunartigisut. Suna tamarmi akitsortoq niuertarfinni sussagaanni suna tamarmi taama akitsortiginikuusoq. Inuit taamatut tapersiinerat tupinnaannartumik qiimmaallannarpoq. Assorujorujorujussuaq. Uanga dronning Margrethemukarusukkaluarpunga oqarlungalu. Kalaallit namminersulertinniakkit ataatsimigullaqqippallaaqaat. 3,8 millioner massakkumuugallartoq. Kisianni suli aningaasat isaapput. Taava maanna makitsilerpugut. Ja. Tassa makitassagut assigiinngitsuupput. Ja. Billetsit. Eqqorusunnaraluaq ilaa. Ja. Angalalaarluni qanoq nuanneq. Ilaa, ilaa. Taama pileqattaarluni Nuummi aamma nuannersorujussuuvoq ilaa. Billet. Ilaa. Taavalu aamma angalaarluni. Angalaarluni. Ja. Ja, ja. Det har været en forrygende aften. Nu varer det ikke så længe, før vi skal lukke ned, men det har været en helt utrolig aften. 3,8 millioner klokken 22.00. Det er virkelig meget, meget opløftende. Det var det kamera, jeg skulle kigge over til. Altså, i de her tider, hvor alting er steget i pris, når man går ind i Brugsen, Pacific og ens dagligvarer koster næsten det dobbelte af, hvad det plejer, så er det her beløb, vi har samlet ind i aften, det er da helt vildt. Det er så flot. Det er godt gjort, Grønland. Vi skal have den første vinder af hovedpræmierne. Tassa attaveqartussaagatta sinerissamut. Maanna teknikerit allallu piareersaleruttorput. Makitsissutigissavarput Stop A. Hallo? Ja. Hallo? Hallo? Hej, kinami taava oqalupparput? Leif. Paasinngilakkit? Leif. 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 Aamma kina sinniiguit? Aamma? Eskildsen. Leif Eskildsen. Suminngaanneerpit? Nuuk. Nuumminngaanneerputit? Ja. Neriuffimminngaanniit sianerpugut, Stine Skiftilu Andreas Poulsenilu. Isiginnaarpit? Ja, kisianni malinnaanngilanga. Aa, uumma una. Una. Pinnattat uanga piinnarlara taava aat. Tassaana sianertugut. SMS-ertoqarnikuugami 1880-imut. Aamma taakkorpassuit ilagimmatsit. Makitaavutit? Sumut? Stop A. Air Greenlandimut angalanissamut billetsi. Qanormaa naleqarpa? 30.000 kroner. Assa. 30.000 kroner nalilik eqqorpat, Leifi. Qujan. Sumungassavit? Assukki. Norgemukassavit, VM-eriassavit? Suli. Aa. Kisianni tassa aasaruluunniit atorsinnaavanngooq, tassa Air Greenlandip direktøria unnuk manna maaniikkami Jakob Nitter Sørensen oqarpoq. Sumulluunniit atorsinnaavat. Pilluarujussuaq 30.000 kronimik nalilimmik Air Greenlandiminngaanniit angalanissamut billetsinnaputit. Leif Eskildsen, Nuuk. Pilluaq. Yay! Jeg vil gerne lige fortælle lidt om, at det var Leif Eskildsen, bosiddende i Nuuk. Han har sørme vundet de her 30.000 kroner, som Air Greenland har doneret til, ja, til Leif. Fordi det er ham, der har vundet Stop A beløbet på de her 30.000 kroner til at rejse for med Air Greenland. Og vi spurgte ham, hvor han ville hen. Ja, det vidste han ikke rigtigt. Fordi det kom sådan lidt meget nyt for ham. Men han har sms'et Stop A og blev vinderen. Tillykke, Leif. Ja. Tullia piareeqqavoq. Haluu. Hallo. Qanoq ateqarpit? Ivalu. Aamma? Heriti. Ivalu. Heriti. Meriti. Heriti. Nuumminngaanniit. Aamma Nuumminngaanniit. Ja. Nuup suatungaaniippit? Naluttarfiup eqqaani, Nuussuarmi. Naluttarfiup eqqaani, aap. Takussavat. Maanngaanniit una takoqqusaarusiorluta, biilit qaqortut kusantarissuit, ilaa. Assut. Aa. Biileqattaarfigilaarakkit uanga, utoqqatserpunga, atoqqaalaarnikuugakkit uanga. Kisianni Stinalu iluarisorujussuugakkit. Pilerinak. Nalunngiliuk sooq sianernersugut? Paasivara. Ilaa. Piaasa Autominngaanniit biilit. Batteritortillugu orsussamik ingerlasut. Mitsubishi Eclipse Cross hybrid. 328.500 koruuninik nalillit pissarsiarivatit. Qanormaa, Ivalumimmaa ateqarpit? Ja, Ivalu. Kørekorteqarpit? Joo, kørekorteqarpunga. Biilitaarputit! Biilitaarputit, pilluarujussuarit. Utoqqatserpungalu uanga atulaaqqaalaarsimagakku ilinninngaanniit. Tutsiuttoqarumaarpoq. Immaqa maani biilinik aalaterilaarumaarpugut Neriuffiit Luukua Teas Autominngaanniit biilertutit. Pilluarujussuarit biilitaaravit. Qujanarujussuaq. Ja, det var virkelig en rigtig glad vinder af vores Stop B. Ja. Stop B til 1880, og det var Ivalu, der også bor i Nuuk. Men altså, det er ikke mærkeligt, at vi har mange Nuuk-vindere, fordi de kommer fra hele kysten. Det er, Eskildsen kom sikkert sydfra, og Ivalu måske et andet sted fra. Ja. Men hun kom altså fra Nuuk og har vundet den her bil. Fantastisk. Tullia. Makitsissutigisassarput taaqqaalaassavara. Tassa Jamatikkimingaanneersuuvoq umiatsiaq. Ja. JD 600 Qooqa. Ja. Meqqujuunik Mercury motorilik V6 200 hestekraftinik. Okay. Aap. Taava Nuup avataaninngaanniit eqquippat Royal Arctic Linep apuunnissaa isumagiumaarpaa. Isumagissavaa. Tassa maannakkut umiatsiaatilimut sianerpugut. Haluu. Haluu. Qanoq ateqarpit? Haluu. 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 Tusaasinnaaviuk? Aap. Aap, qanoq ateqarpit? Karolina. Karolina aamma? J. Nielsen. Karolina J. Nielsen? Aappi. Suminngaanneerpit? Sisimiut. Sisimiuninngaanniit? Aap. Aap. Malinnaavit TV-kkut? Malinnaajunnaarama ernuttara isumagigakku. Aap. Angalaartarpit? Naamik, umiatsiaqanngilaq, tassa torrak. Qujanaq. Ilummut. Ilaa torrassuaq tassa. Umiatsiartaarputit JD 600 Qooqa. Askelaajaminngaanneersoq. Motorilik Mercurymik. Ilummut. 200 hestekraftinik. Yes. Asummiu anaarsuanngorpoq taava ilinnut. Ilaa. Ilummut. Pilluarujussuarit, Karolina. Qujanaq. Qanormaa ateqartutit? Karolina. Karolina. Ja. Aap. Karoline. Ja. Karoline. J. Nielsen. J. Nielsen. Aappi, pilluarit. Qujanaq, ja, angalalluarina. Royal Arctic Linep ilinnut apuukkumaarpaa umiatsiartaannguit. Ilaana, taali. Yes. Ja, bye bye. Bye. Og det blev Karoline J. Nielsen, der bor i Sisimiut, der vandt den her båd fra Yamatek. Ja. På Stop C. Ja. Stina, pisorujoqqaalaarsinnaavutit uanga mikrofonimik uanga aallapallalaarlunga ornierpakkit. Aappi? Ja. Yes. Tassa maani nikorfaqatigilerpagut Neriuffiit Kattuffiata siulersuisuuneri. Unnuk manna maanga ataatsimoorfigisatsinnut katersuuffigisatta siuttui. Tassa taakkuupput maanna nalunaaqutaqput aqqaninngorluinnalernerani unnummut Kalaallit Nunaata aningaasanik katersai. Aamma unnummut takoreerpagut ilanngutassiami aningaasat qanoq atorneqartartut, sumullu atorneqartartut. Taamaammat pissanganarpoq. Qanoq unnuk manna angusaqassanersugut. Ajunngilaq. Rekordiliinngikkaluarutta ajunngilaq, kisianni aningaasat atorfissaqartinneqartut nalunngilagut. Qanormaa illit ateqarpit? Maaraan, suminngaanneerpit Maaraan? Nanortalimminngaanniit. Nuummiilluni qanoq ippa? Nuann. Taamatut katersuiniartoqaraangat illit qanoq misarpit? Pissanganartarpoq. Rekordiliinersugut immaqaluunniit rekordiliinnginnersugut. Kajumissatsitsinni sulinitsinni. Nuannertarpoq. Angorusutaq annerpaaq angorusunnartaqaaq. Kajumissutsimigut sulilluni suna pissarsiaqarnerpa? Tassa inuit qanimut ikiorluinnapparsimasut oqaloqatiginnittaartut kajumissutsimik sulilluni. Tuniserusunneq napparsimanikuli, napparsimasanillu ikiuerusunneq ilaqutaanillu. Yes. Suminngaanneerpit illit? Ilulissat. Aap, qanormaa ateqarpit? Paninnguaq. Nuummiilluni ulluni makkunani qanoq ippa? Nuannerpoq. Ataasialinngilatit taamatut katersuiniartunut peqataallutit. Aap, ukioq manna suna allaanerussutigivaa? Akiuminaatsik. Aap. Ja. Aamma Nuumminngaanneersoq una arnarpaat angutitatuaat. Tassa taamaappoq. Atitit tamaasa paaserusunngikkaluarpakka kisianni siulleq kuissutit. Nikkulaat. Nikkulaat Ezekiassen. Aap. Unnuk manna maani najuulluni qanoq ippa? Assorsuaq nuannerpoq aamma takullugu qanoq ikiuuttorpassuit tapersersuisullu assorsuaq uaguulluni siulersuisuni issiasuulluni assorsuaq nuannerpoq. Aammalu suli nukissanik tuniseqqipput taamatut. Naammassilernerani. Yes. Stina? Ja, det er hele Neriuffiit Kattuffiat. Det er Kræftens Bekæmpelse i Grønland, Landsorganisationens bestyrelse, der står samlet her. For lige om lidt, så får vi et beløb på beløbet, aftenens beløb. Hold da op, hvor er det spændende. Men Buti, du er med i hovedbestyrelsen, og vi har lige set dig i indslaget fra Qaqortoq. Hvordan har det været her i aften? Jamen, det har været så dejligt, befriende og også sådan, at det ikke er alt for tungt. Det har været godt og meget berigende. Og tusind tak for det. Også til jer, der har været med til at samle penge. Og også alle dem, der har ydet noget. Så tak for det. Jamen, som det blev sagt lige før, så behøver man ikke at slå rekorder, men folk har været gavmilde i aften. Ja, det synes jeg. Der er jo, jeg ved ikke, om man må sige inflation, men altså, hvis vi ikke er nået over de, som vi fik sidste år, det gør heller ikke noget. Nej. Fortsat godt arbejde. Qujanaq. Stina, qaagit. Siulersuisut siulittaasuat apersukkatsinni kingulliutitassarput. Pappiliaateqarpoq kisianni qanoq ippit? Sajuppunga. Kisitsisaat takuiuk? Tupangaarama uppingajappungaluunniit. Stina, mikrofoni paarilaaruk, atagu uppeqinamma. Ja. Eqisimaalaassavara. Takanna. Ukioq manna angusagut ima amerlatigipput. 4.235.143 kroner. Assa. Suli naammassinngillat. Kisitsisinik naammassippat alleqqinnissaa ilimanarpoq. Qujanarujorujorujussuaq tamanut Kalaallit Nunaanni katersiiniartartut pikkoreqaasi sulilu aamma taamatut aappaagu. 4,2 millioner kroner, Stina. Kusanaq. Ja. Kusanartorujorujussuupput assut. Ja. Tassa kalaallit taama ataatsimuullaqqitsiginerput aasiit tulluusimaarnartorujorujussuuvoq. Assut, ja. Ukiut kingulliit aallakaatitsinerput naammassisarparput oqaatsimik tunniussilluta. Immaqa Stina, periarfissitaarsinnaavakkit qallunaat isiginnaartut, aamma soorunami paasisaqalaarniassammata. Ja, og vi fik jo de her 4,2 millioner ind i aften, 4.235.143 kroner. Det fik vi ind i aften, og det er altså vel at mærke klokken 22.45. Der løber stadigvæk penge ind, og som nogen fortalte, så er der den 7. oktober bliver der også samlet ind i Qaqortoq for eksempel. Så det er slet ikke det endelige beløb, men det er godt nok flot. 4,2 millioner her i aften. Hvor er det bare flot. Maanngaanniit qujanialissaagut. Ja. Her i de senere år, der har vi sluttet aftenen af med at sige nogle ord, som du har fået lov til at bringe videre igen. Vi siger tak for i aften herfra. Det har været forrygende. Hvor er det flot, det I har gjort i Grønland. Flot. Ilumut, tunutsinniittut oqarasuaatinik tigusisut immissinnut pattaaterujussuarniaritsi 4,2 millioner katersorpassi aamma tassa. Neriuffiit Kattuffiata nuna tamakkerlugu siulersuisuuneri ukua sinnerlugit. Taamaallaat oqaasissaqarpunga naggataamik aallakaatitsinerput naammassillugu. Kræftimik nappaammik nalaataqarsimasut tamaasa uummammik nassippassi. Unnuaq qujanaq.